So, was hammer da? PDA. So, jetzt hammer was gefunden. So, was ist das? This is Grant Baston, your Environmental Services Supervisor. The date is October 19th. I've been hearing an alarming number of reports on some unexplainable things. Being on another planet and working underground has always been a little spooky, so we always have the occasional report of strange things. But what is worrying me is the fact that the number of these reports are up by a lot. People are truly frightened. The rumors we're hearing about experiments from the Delta Complex are not helping. The power fluctuations aren't helping at all either. Having the lights flicker constantly and losing power for several minutes at a time is scaring. So, jetzt, da quatschen alle auf einmal. Ach so, da ist zu, dann gehen wir da hinter. Oh. Jetzt ist finster. Wie jetzt? Da haben wir Marine. Hey, you're that new guy headed for the old comm center, right? You'd better hustle up, pal. This passage doesn't go all the way there. You'll have a quick walk outside to the center's airlock. Nah, don't sweat it. Your suit's got plenty of oxygen. So, jetzt müssen wir an die Marsoberfläche. Und zwar da. So, wollen wir mal zwischenspeichern. Und jetzt werden wir mal da den Sound ein bissel leiser machen. So, wie macht man denn das? Lautstärke. Drehen wir mal da ein bissel runter. So, jetzt dürfte das besser sein, weil sonst hört man mich überhaupt nicht. Marine, this is Sergeant Kelly. You need to double time it down there. Search your assigned area and haul your ass back to Mars City. Out. So, und jetzt gehen wir zur Kommunikation. Oder? Oh, jetzt. So, Aufgabe erfüllt. Huh? No, no, please. You must let me get this communication out. They have to be warned while there is still time. I can't let... You don't know what I've seen. You can't possibly understand or comprehend. The devil is real. I know. I built his cage. I'm getting abnormal readings here. This is bad. Oh, God! We can't hold these levels. We're losing it! Help! Unidentified units coming from all over the base. All units, this is Sergeant Kelly. We're under attack by an unknown enemy force. Fall back to Marine HQ to regroup. I say again, fall back to Marine HQ and await further orders. Watch your back, Marine. Fall back now. We gotta get out of here. Marine HQ, we got a situation. So, jetzt bricht die Hölle aus. Gut, do sin mer kemma. So, jetzt gehn mer widder obi. Jetzt sin mer widder an de Schleusen, oder? Genau. Squad leaders, give sitreps. Over. Command HQ, this is Bravo Team. We've got one Marine down, two wounded. Command HQ, this is Fire Team 4. We are pinned down in Alpha Lab. Command HQ, this is Fire Team 2. Main power systems down in sub-level. Backup and life support systems only. We've got lots of civilian casualties. It's a mess. Command HQ, attempting to secure the area. So, jetzt sin mer die noch immer zu laut. So, dreien mer des nochmal in Richtung oba. So, jetzt hammer die Zombies schon am Hals. Wo's noch die leichtesten Gegner sin im Spiel. So. Wer noch? All units, this is Command HQ. Report directly to Marine Headquarters and await further orders. Jetzt werre mer mal do umschauen. So. Lebt er noch? Na. Jetzt pass auf, wo müssen mer denn hin? Unzulässige Sicherheitsabfrage. Hammer PDA. So, un jetzt? Kenne ma do irgendwas mache? Oh, was war denn das? So, jetzt pass auf, jetzt kenne ma do net rein. Doch. Andere Waffen hammer noch net. Oh, do hammer was. So, jetzt hammer schon mal Flinten. Oh oh. Lauft do noch einer? Okay. Jetzt pass auf. Do kenne ma net hinter. So, halt bloß dei Maul. Ja, was is denn do los? Ich hör grad noch Schreie un Leit sterben. So, un jetzt? So. Den hammer. Haben wir irgendwas? So, wo müssen wir eigentlich hin? Jetzt sind wir. Zurück zum Sicherheitsprüfpunkt. Vielleicht speichern wir mal lieber. Nicht, dass da was schief geht. Tja, da haben wir wieder keinen Code dafür. Oder haben wir vielleicht da irgendwas drin?